Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área altár misa Tasi Tolu nian, hodi atualiza ka observa diretamente kona-ba preparasaun selebrasaun misa fúnebre ne'ebé governu hamutuk ho igreja sei selebra iha loron 26 fulan Abríl tinan 2025 iha altár misa Tasi Tolu nian. Hanesan ita hotu hatene katak altár misa Tasi Tolu nian, wainhira Amu Papa hala'o vizita mai Timor-Leste iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024 liubá, Amu Papa mós selebra misa iha fatin ida-ne'e hamutuk ho sarani sira husi dioseze tolu, inklui mós nasaun viziñu sira. Maluk sira, kona-ba preparasaun ne'ebé ami observa iha ne'e katak daudaun ne'e ministériu, governu hamutuk ho igreja halo hela preparasaun téknika, hanesan ita haree iha ne'e, koloka ona ekipamentus hanesan IJ hodi aterru rai sira ne'ebé daudaun iha altár oin. No mós sira servisu saneamentu munisípiu Dili nian daudaun ne'e fase hela altár misa nian, ne'ebé hetan suporta husi bombeirus no mós di kompañia Dili United ne'ebé daudaun ne'e fase hela altár misa nian. Aleinde ida-ne'e, iha mós servisu tékniku husi EDTL ne'ebé halo hela instalasaun ba liña eletrisidade ne'ebé antes ne'e instala ona bainhira Amu Papa hala'o vizita ka halo selebrasaun misa solene iha Tasi Tolu, maibé iha balun daudaun ne'e avaria, entaun ekipa EDTL tenke halo instalasaun. No oinsá atu hatene kona-ba progresu preparasaun téknika liga ho selebrasaun misa ne'ebé sei selebra iha loron 26 fulan ida-ne'e, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho Ministru Administrasaun Estatál, Exelénsia Señór Tomás do Rosário Cabral, no mós reprezentante husi Igreja Katólika, liuliu Dioseze Dili nian, hodi ko'alia, hodi update ba ita-boot sira kona-ba preparasaun téknika, no mós preparasaun liturjia liga ho selebrasaun misa ne'e. Ita preparasaun komesa tenke hamoos fali fatin, hadi'a fali fatin. Sakristia ida boot ne'ebé atu uza ba amu sira-ne'e mós, nia kondisoens balun presiza tenke halo manutensaun. Tanba to'o parede sira mós kuak hotu. I ita servisu Igreja Katólika para atu finaliza tarde liu ne'e aban lokraik. Nune'e sábadu dadeer iha tuir ajenda reuniaun ho igreja, 9 horas sábadu dadeer tenke remata ona. Para nune'e tuku 6 lokraik bele hahú misa. Sarani sira ne'ebé iha Dioseze Dili nian, liuliu iha Dili, husi administrasaun Dili informa tiha ona ba xefe suku sira para atu mobiliza sira-nia populasaun mai iha Tasi Tolu. Serimónia hahú tuku 6, signifika tuku 3, tuku 4 ita bele mobiliza an mai ona. I depois de Amu Bispu Baucau to'o, nia selebra misa. Ita haree servisu iha ne'e faz servisu lubuk ida, hanesan parte IJ mós hala'o nia servisu iha ne'e, no hanesan aterru, balu fase hela altár misa no balu halo. Iha ne'e ita tau ministériu tomak, tanba iha ida be fase ho buat sira munisípiu Dili. Tanba territóriu Tasi Tolu tanba ba munisípiu Dili. IJ iha koordenasaun no liñas ministeriais hotu-hotu iha ne'e iha Obras Públikas, EDTL. Tenke hadi'a fila fali ahi sira-ne'e. Fiu sira ne'ebé ema tesi kotuk iha okos ne'e tenke hadi'a fila fali para evita sirkuitu. Agora bee nalihun ne'e ita koordena Ministru Obras Públikas, IJ mai para normaliza tiha fali fatin ne'e. Ita hatene dehan fatin ne'e iha hela konstrusaun. Fatin ne'e iha hela konstrusaun. Tanba ne'e mak ita presiza atu koordena mós ekipa ne'ebé servisu iha ne'e para ita bele prepara fatin ida ho kondisoens ne'ebé bele uza iha sábadu. Ministru, mais ou menus tuir target, alvu ne'e ema sarani hira maka bele? Iha reuniaun ho padre sira tanba target ne'e ha'u labele dehan. I padre sira dehan katak bele to'o 25 mil. Ba Dioseze Dili. Ne'e sira dehan bele to'o 25 mil, signifika ita tanba ne'e mak ita prepara kondisoens para lori simu sarani sira atu mai iha sábadu. Di'ak, ita-nia preparasaun, ha'u hanesan parte lojístika ninian ne'e, kondisaun ne'ebé ita prepara, maka hanesan tuir be desizaun ne'ebé maka Amu Kardeál hasai tiha ona, hamutuk ho ita-nia governu deside tiha ona katak durante ita-nia preparasaun iha Lecidere mak sentru ne'ebé mak ita fó omenajen, iha be rezidénsia, tanba nunsiatura nia fatin ne'e, ohin loron ne'e enkarregadu seidauk iha, ne'e maka ita provizóriu uza iha kardeál nia fatin, hodi halo omenajen hosi ita-nia autoridade sira, órgaun soberanu sira, ita-nia korpu diplomátiku sira. Depois ita-nia omenajen reza, misa hamutuk mak iha Lecidere, ne'ebé ita hahú mós hosi parókia ida-idak, komunidade relijiozu, relijioza, sarani sira, hosi parókia hirak ne'ebé iha Dili laran, ita hahú hosi parókia horikalan Katedrál, parókia Balide, parókia orsida kalan, parókia Motael, no mós parókia Becora, ne'ebé ita halo daudaun, i misa, orasaun ne'ebé mak ita haree katak partisipasaun barak tebetebes, iha fatin Tasi Tolu ne'e rasik, entuziazmu sarani sira-nian hodi reza, hadomi tebetebes Papa ne'e ninia prezensa, ne'ebé mak mai ita-nia rain. Ne'ebé ita haree katak povu ne'e la'ós, iha momentu ne'e la'ós emosionál de'it, maibé hatudu duni ninia kultura fiar, ne'ebé kle'an ba uma-kreda, liuliu husi prezensa Maun Papa ninian. Ne'ebé ita-nia preparasaun ida ikus liu maka sábadu, dia 26, ita sei halo ikus liu misa iha ne'e, iha 6 horas. Lokraik ne'ebé husu ba sarani hanesan mensajen, husu ba sarani sira hotu-hotu. Partisipasaun hatudu fila fali ita-nia fiar, ita-nia memória ne'ebé maka foin fulan hitu liubá Amu Papa nia prezensa, memória ida-ne'e sei nafatin iha timoroan ida-idak ninian. Ida-ne'e mak ita presiza hatudu fila fali ba mundu no ba ita-nian rasik, konfirma ita-nia fiar iha momentu akontesimentu ida-ne'e. Em termos liturjia, hanesan liturjia, korus, óstia. Di'ak, ha'u hanoin katak, padre sira ne'ebé atu fó komuñaun, hanesan. No sarani sira dioseze Dili nian karik avizu ona ba parókia sira atu organiza sira-nia sarani sira atu bele partisipa iha selebrasaun misa. Sin, ita-nia hosi sekretariadu Sanselér, Padre Paulus Maia, ne'ebé maka hasai ona karta sirkulár ida ba parókia sira hotu-hotu iha Dili laran, arkidioseze ninian, atu bele, no mós ba komunidade relijiozu, relijioza, ba semináriu sira ne'ebé iha ne'e, atu bele partisipa másimu iha ita-nia selebrasaun misa funerál ninian ba Amu Papa nian iha dia 26, 6 horas. Hotu-hotu sei la'o komemora fila fali hanesan horibainhira. Bele la'o hatais nafatin kamizola ne'ebé ita iha, xapeu, guarda-sol ne'ebé mak ita iha, para la'o husi fatin ida-idak mai iha fatin ida-ne'e hodi ita selebra be ita-nia misa. Óstia ha'u hanoin, seksaun liturjia, Padre Justino, ne'ebé maka agora ho madre sira ne'ebé prepara daudaun hela, agora daudaun prepara hela óstia ba sasán. I kazula buat sira seluk tanba ita momentu liubá ne'e prepara estola kazula ne'ebé ke barak tebetebes, ne'ebé iha sede mós iha, dioseze mós iha kuaze 250. Entaun, kona-ba koru, pa Frei Joel maka konvida fila fali parókia sira hotu-hotu ne'ebé Dili laran, inklui parókia sira ne'ebé mak momentu ne'e nia ema sira hola parte iha koru iha vizita Amu Papa Santu Padre nian. Sira-ne'e mak fila fali mai, kuaze 200, la to'o hanesan uluk, maibé 300 i to'o 250. Ne'ebé korál sira ne'ebé mak husi Dili laran mós sei mai preenxe ita-nia liturjia koru ninian. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona entrevista ho Ministru Administrasaun Estatál, no mós husi reprezentante husi igreja nian, liga ho preparasaun téknika relasiona ho selebrasaun misa fúnebre Papa Francisco nian, ne'ebé sei selebra iha loron 26 fulan ida-ne'e, iha altár misa Tasi Tolu nian. Maluk sira, tuir observasaun ka tuir informasaun ne'ebé ami asesu iha ne'e katak selebrasaun misa ne'e, tuir alvu katak sei partisipa misa kuaze ema 25.000. Nune'e daudaun ne'e governu esforsu hela hodi halo preparasaun téknika liga ho selebrasaun ne'e, hanesan preparasaun ba liturjia, no mós fasilidade sira ne'ebé presiza halo manutensaun, nune'e bele selebra misa ne'e ho di'ak. Maluk sira, hakarak relata nafatin ba ita-boot sira katak selebrasaun misa husi Dioseze Dili nian ne'e hala'o iha loron 26 fulan ida-ne'e, maibé husi Dioseze Maliana nian sei selebra iha kinta ohin no husi Dioseze Baucau nian sei selebra iha sábadu dadeer. Ne'e maluk sira, selebrasaun misa iha Tasi Tolu nian sei dirije diretamente husi Amu Bispu Dioseze Baucau nian. Tanba daudaun ita hotu hatene katak Amu Kardeál daudaun ne'e halo hela deslokasaun ba Vatikanu hodi partisipa serimónia fúnebre no mós konklave hodi hili Amu Papa foun ba sarani katólika ka ba sarani sira iha mundu tomak, inklui Timor-Leste. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.